Daa bir quvançlı habernen siznen paylaşmağa ister edik. Zera hanım Bekirovanıñ Bekir Çobanzadeniñ izlerinden adlı yañı kitabı dünya yüzüni kördi. Kitapnıñ prezentatsiyasına, elbette, Zera hanımnı, müellifini davet etem. Buyurıñ, Zera hanım. Tek aslında kitap yazmaq, doğrusını aytsam, niyetim yoq edi. Biz keçken yılı bu mayıs ayında Azerbaycanğa bardıq ve Azerbaycanda Bekir Çobanzade aqqında iç olmadım bir söz aytacaq bile insanlar olsa, episilerin, elbette ki, İlimler Akademiyasınıñ prezidenti İsa Habibelliden başlap, İsa muallimniñ, men sizge ayrıca aytmaq isteyim, bilesiz, bu İsa muallim, onıñ er bir daqqası, er bir saniyesi endi yazılğan bir insan, çünki o millet vekili, Azerbaycan parlamentiniñ millet vekili, büyük bir akademiyanıñ prezidenti, institut direktorı. Yani o adam, biz de eñ bir sıqlet vaqıtta barğan edik, lâkin Bekir Çobanzadeniñ adın eşitip, o dedi, men mıtlaqa ayaq üstünde olsa da, on daqqalıq bir intervyü berdi ve şu on daqqalıq intervyü içinde siz körgendirsiz, Bekir Çobanzade o bizge dedi ki, mına bu akademiyanıñ temelini qoyğan Bekir Çobanzadedir. Bizim Azerbaycan dialektologiyasını başlağan Bekir Çobanzadedir, folkloristikanı başlağan Bekir Çobanzadedir. Bilesiz, bir o qadar ğurur duyğusı toldıra bu sözlerni eşitkende, Aslında, ve er bir, Bakuda olğanımızda er bir adımda, er bir soqaqta bizge Bekir Çobanzade aqqında bilgiler berdiler ve olar Bekir Çobanzade bizim azerbaycanlı dep, aslında Qırımğa bermege istemeyler. Biz onı mıtlaqa qaytarmağa qaytarmaq kerekmiz. Aslında, o Azerbaycan alimi dep. Ve soñ bizim yolumız, elbette ki, Türkiyege, Azerbaycandan Türkiyege barıp, Türkiyede, elbette ki, sayğılı ocamız Hakan Qırımlı, soñ Hocaelige bardıq, Kenan Acar ve Zafer Qarataynıñ yardımınen biz Galatasaray litsesine bardıq. Galatasaray litsesinde, men bunı er vaqıt aytam, mına operator, rejissör arqadaşlar bunı tasdıqlarlar, biz barğanda anda on beş, on altı yaşlı studentler, Galatasaray litseyiniñ bugünki studentleri, Tabiy ki, olar Bekir Çobanzadeni bilmeyler, ögrenmeyler. Biz dedik, siziñ mına litseyiñizde 100 yıl evelsi Bekir Çobanzade oquğan edi. Siz bilesizmi? Maalesef, bilemiyoruz, dediler, amma eki daqqadan soñ bütün telefonlarına kirip, gadjetlerine, bizge, bilesiz, bir beş-altı daqqadan soñ dokladlar oqup başladılar, Bekir Çobanzade kim ekeni, nasıl, neler yazğanın ve atta Anañ qayda şiirini de bile oqup berdiler bizge. Ve biz ondan soñ Özbekistanğa yol aldıq. Bilesiz, Bekir Çobanzade Özbekistanda 1930-ncı yılda Fergana pedinstitutı açılğan vaqtında özbek tili ve edebiyatı kafedrasını aça. Aslında Özbekistanğa Bekir Çobanzadege sayğı pek büyük. Çünki Bekir Çobanzade Galatasaray litseyinde Fitrat, Abdurauf Fitratnen beraber oquğan aynı yıllarda ve Abdurauf Fitratnen beraber İsmail Gasprinskiyniñ lektsiyasına barğanın da Fitrat ve Munavar Qarıler öz hatırlavlarında yazıp qaldırdılar. Biz bularnı bilmey edik, lâkin olar öz hatırlavlarında bularnı yazıp qayd etkenler. Ve baqıñ ki, bilesiz, Abdurauf Fitrat şimdi caditçilerniñ 37, 38-nci senesi bu qatl etilgen insanlar şimdi Özbekistanda pek büyük bir ürmetnen añıla ve tabiy ki, Bekir Çobanzadenen beraber oquğanları, olar aslında Bekir Çobanzadeni onıñ ustazı, Mına Hamidulla Baltabayev dedi ki, Abdurauf Fitrat o bir farsçı edi. Farsça oquy edi, farsça şiir yaza edi. Fars tarafqa avğan edi. Amma Bekir Çobanzade onı türk dünyasına qaytardı. Onıñ üzbekligini, onıñ türkligini hatırlatıp, onı türk dünyasına qaytardı. Bu pek büyük bir hızmet. Ve ekinci hızmeti, Üzbekistanda er adımda, bilesiz, bu professorlar, alimler aytqanda sen şaşıp qalasıñ, bu qadar büyük ürmetnen. Ve olar deyler ki, Bekir Çobanzade 1926-ncı yılı büyük bir qahramanlıq yaptı, cesürlik yaptı. Yani, daa hiç kimse aytmağanda, bu Alişer Navaiyniñ icadını ögrenmek, Alişer Navaiyniñ ilmiy merkezini yaratmaq aqqında Bekir Çobanzade bu fikirni aytıp ve Qurultayda Qurultay keçken künleri çerçivesinde bir ilmiy konferentsiya keçire ve aşıq-acele bunı Almaz hanım Bunyatova ayttı, maqalelerini toplap, onıñ bir Alişer Navaiy aqqında bir toplam çıqara ve onıñ Munşahat degen eserini bastırmaqnı. Ne içün bu şiir, bu eserlerni, ille Alişer Navaiyniñ ne içün bu eserlerni saylağanını deyler ki, o ana tilinde yazğanı içün. Yani Bekir Çobanzadeniñ tuvğan tilge, ana tilge olğan sayğısını, oña bergen emiyetini köstereler. Ve soñ Ferğanada müzeyde Bekir Çobanzadeniñ portretleri ve Bekir Çobanzade ille ki şimdi qırım, ne, özbek tili edebiyatı fakultetiniñ esaslarını qoyğan bir insan. Bilesiz, men başında aytqan edim, biz Bekir Çobanzadeniñ daa ondan birini bilmeyik. Mına, baqıñız, o beş yıl anda kafedra müdiri oldı, po sovmestitelstvu olsa da. Ya şu kafedra müdiri olğan vaqtında nelerni yaptı? Nasıl lektsiyalar oqudı, nasıl mevzularda oqudı, biz bunı bilmeymiz şimdi. Fergana pedinstitutı, Buhara pedinstitutı, bular şimdi episi universitet oldı. Özbekistan milliy universiteti, Taşkentteki, Samarqand universitetlerinde Bekir Çobanzade lektsiyalar oqudı. O lektsiyalar qayda? Biz bularnı daa tapmadıq. Onıñ dissertatsiyasınıñ tek mevzusını bilemiz, serlevasını, lâkin Dissertatsiyasını bile alâ daa körip olamamız. Henrih Yankovskiy o altmışıncı senelerde daa dissertatsiya ortalıqta bar edi, dey. Mına onı tapmaq kerekmiz. Ve Uzbekistanda Bahadır Karimov maña dedi ki, Zera apa, siz bir kitap yazıñ Bekir Çobanzadeniñ izlerinden. Asıl da onıñ ğayesi edi, böyle bir fikir berdi. Men dedim, aslı baqayıq, olsa, oturıp mına böyle bir kitap yapıp, kitapnıñ içine elbette filmge de kirsetilecek edi o. Kitabıñ içine, elbette, Bekir Çobanzadeniñ daa belli olmağan fotolarını, belkim, yañılsam, ocalarımız tüzetirler, men bunı kirsetmege istedim. Meselâ, İsmail Otarıñ arhivinde Cafer Seydametnen beraber çıqarğan fotosı bar, bir onnen degil, anda pek çoq bir gruppa. Kimler? Galatasaray litsesinde oquğan yılları, 1906, 1914 yıllarda. Biz olarnıñ da adlarını bilmek kerekmiz. Ve soñ, elbette ki, menim pek büyük istegim edi Azerbaycandaki bu DTH olar deyler, Devlet telükesizlik hızmetiniñ arhivinde olmaq, çünki Bekir Çobanzadeniñ cinaiy işi professor dep yazılı. O iş o arhivde buluna. Arhivge biz kirip olamadıq, oña daa qısmet olsa çalışamız. Ve şu arhivden Bekir Çobanzadeniñ cinaiy işine ait vesiqalarnı almaq, sağ olsun Emine Ceparova, Ukraina Tış işler naziriniñ birinci muavini, o yardım etti ve elçilerni ortağa qoyıp, biz böyle vesiqalarnı elde ettik. Olar da belki daa tolusınen olmasa da, iç olmadım beş-altı dane olsa da, olar da bir, men bellesem, Bekir Çobanzadeniñ faaliyetini ögrenecek studentlerge, dissertatsiya yazacaq alimlerge belkim bir faydalı olur. Çünki anda anketalarda tam Bekir Çobanzade mına şimdi aytıldı, Bekir Çobanzade 1892 yıl, o bir dane anketada öyle yazılğan, men bilmeyim ne içün 92 yıl dep keçe, Lâkin başqa bütün anketalarnı baqıñız, Bekir Çobanzade özü toldurğan, yani mına 37 yılı o bir qaç kere anketa toldura ve er yerde 1893, on beşinci mayıs, Qarasuvbazar dep yaza ve rodstvenniki degen yerde on doquz yaşlı oğlu Mustafanı yaza ve bir daa bir anketada qardaşı Zuliha Çobanzadeni yaza. Bir çoq biograflar qaydan bu Bekir Çobanzadeniñ on doquz yaşlı oğlu peyda oldı degen bir sualni aslında Adil Babayev da netti ve bir bir sıra kitaplarda öyle keçe. Bilesiz, 1922 yılı Bekir Çobanzade Dilâra Bulgakovağa evlene ve Dilâra Bulgakovanıñ o vaqıt endi eki yaşında oğlu bar edi, Mustafa Kıpçakskiy, 1920 yılı doğğan Mustafa Kıpçakskiy birinci evliliginden olğan oğlanı, oğlu, ve Bekir Çobanzade onı bir kereden evlâtlıqqa ala ve oña em soyadını bere, em özüniñ adını bere, yani familiya, otçestvo. O bala ola Mustafa Bekiroviç Çobanzade. Onıñ içün on doquz yaşında ola, 37 yılda degen. Ve baqıñız, şu Mustafa Çobanzade 37 yılda endi Bekir Çobanzade apiske alınğan vaqta, yaqalanğanda, o haber ete ki, menim soyadımda, meselâ, Dilâra Bulgakova alâ daa Çobanzade olıp yüre. Olarğa dey ki, o familiyadan vazgeçsinler, çünki başlarına belâ kele bilir, dey. Bir çoqları, elbet, bu familiyadan vazgeçeler, familiyalarını deñiştireler, başqa familiyağa keçeler ve bir şu Mustafa Çobanzade familiyasını deñiştirmey ve özüniñ babalığına pek sadıq qala ve arzu ete ki, oğlum olsa, adını mıtlaqa Bekir qoyacam ve Azerbaycanda ekinci Bekir Çobanzade olacaq. Ve kerçekten de öyle ola. Mustafa Çobanzade evlene Dilâra Rustambe, Dilâra dedim, Feride Rustambekovağa. Feride Rustambekova yarı azerbaycan, yarı qırımtatarı, pek belli bir insanlarıñ qızı, yarısı Kıpçakskiy, yarısı Rustambekovlar, olar Azerbaycan Cumhuriyetiniñ qurulışında büyük bir hızmet etken insanlar. Ve oğlançıq doğa, adı Bekir ola, Bekir Çobanzade. Lâkin hayat işte, anasınen babası ayırılışqan soñ, Bekir anasınıñ familiyasını ala ve şimdi o Bekir Rustambekov oldı. Amma Mustafa Çobanzade bütün ömür onıñ arhivini toplağan, Bekir Çobanzade aqqında qayerde ne yazılğan olsa, neler ki olsa, epsini toplağan. Mına şu şeyler qayerde şimdi? Olarnı bilmek kerekmiz, çünki Dilâra Bulgakovanıñ ekinci evlilikten olğan oğlu Eldar Şakaryan şimdi Poltavada yaşay, çoq sağ olsun, o pek qıymetli bir malümatlar berdi bizge. Ve ekinci evlendi Bekir Çobanzade 1930 yılı, endi Dilâra Bulgakovadan ayırılışqan soñ, ekinci kere opera ve balet teatrınıñ artisti Ruqya Abdullinağa evlene. Ve Ruqya Abdullina Bekir Çobanzade, bilesiz, Asan Refatov eñ yaqın dostlarından birisi edi ve Asan Refatovnıñ aslında Bakuğa kelmesine de sebepçi olğanlardan birisi Bekir Çobanzadedir. Zaten anda oquğan elli-altmış qırımtatar studentleriniñ anda oqumasına da Bekir Çobanzade sebepçi olğandır. Ve olar beraberlikte operalar yapalar. Yani şu balet ve teatr Opera teatrinen beraber Bekir Çobanzade pek böyle sıqı emekdaşlıqta olğan. Bularnı Azerbaycan gazetaları çoq yazalar. Ve 37 yılı Bekir Çobanzade qurşunlanğanda, on üçünci oktâbr künü, on dörtünci oktâbr künü endi Ruqiye Abdullina yaqalanıp, Aljir, Qazahstandaki bu Aqmoldaki qadınlar lagerine yollanıla ve sekiz yıl o lagerde keçirile, keçe. O, sekiz yıldan qaytıp kelgen soñ, elbette ki, oña Bakuda yaşamaq yasaq edi ve kene de bu sanatqa qaytmaq yasaq edi. O, bir fabrikalarda çalışa ve tap endi bu yımşav devirleri kelgen vaqtında qocasınıñ, Bekir Çobanzadeniñ aqlanılması içün, özüniñ aqlanılması içün areketler yapa ve mektüpler yaza. Yani, mına şimdi kitapnı yazıp bitirdim, dedim, amma lâkin bitirilmegen eken, çünki, bilesiz, kitap endi çıqqan soñ da pek çoq daa haberler kele, fotolar ve alâ daa şimdi de mına toplandı. Men bellesem, belki yaqın vaqıtta ekinci basqısı olur, çünki daa daa toplamaq kerek bu materiallarnı ve bizim mına epsimizniñ işimiz şudır. Biz, mına men sizge aytam, Üzbekistanda, Azerbaycanda, Türkiyede nasıl bir büyük ürmetnen, aslında biz olardan ziyade Bekir Çobanzade aqqında aytmaq kerekmiz, biz ziyade bilgiler bermek kerekmiz, biz saip çıqmaq kerekmiz, çünki böyle bir insan bizim aramızdan çıqqan edi. Adiy bir çobannıñ oğlu, şimdi endi bütün türk dünyasını böyle ayaqqa tik turıp ayttıra. Ve bizge de bu büyük bir ğurur berici bir şeydir. Yani kitabım böyle bir ne oldı, işte bu bizge intervyü bergen bütün insanlarnıñ ikâyeleri. Elbette ki, Qırımğa qaytıp kelgen soñ biz Qırımdaki alimlerimizden aldıq, Nariman oca Abdulvapov, Şevket Yunusov, İsmail Kerimov, Adile Emirova, bular epsileri bizge elbette ki böyle bilgiler berdiler. Ve tabiiy ki, bütün bu işler, men aytmağa isteyim, Qaradeñiz Prodakşnıñ yardımınen oldı. Qaradeñiz Prodakşnıñ bir çekim gruppasınen bardıq ve tabiy ki, Qaradeñiz Prodakşnıñ maddiy qol tutuvınen ve o qol tutuvıñ artında da Resul Velilâyev tura. Resul Velilâyev Bekir Çobanzade adına halqara fondnıñ reisi, qurucısı. O bizge böyle bir, ne deyim, bir kereden qol tutıp razı oldı ve bütün bu işlerimizge yardımcı oldı. Kitap nasıl oldı, ne oldı? Men anda kiriş sözde, elbet, bütün yardım etken insanlarnı, inşallah, unutmağandırım adlarını, pek qorqam, bir maña azçıq yardım etken olsa da adamlarnıñ adını unutmamağa, çünki menim içün mesele bu büyük bir günah. Bu insanlarnıñ yardımısız men bu şeylerni yapalmaz edim ve, elbette ki, o menim boyun borcum aytmağa. Yani, kitap nasıl oldı, ne oldı, özüñiz oqursıñız, men bellesem. Kitapnı böyle bir iş adamı İsmet Ametovıñ qısmen yardımı ve ekinci qısmı borcğa alınıp yapıldı kitap. Bilesiz, kitap şimdi yapmaq pek zor bir mesele. Amma, ne ise, men özümni pek bahtlı bir insan sayam. Böyle bir ulu insannıñ izlerinden yürmek, onıñ İzleri, onıñ ayaq izleri, onıñ qoqusı qalğan yerlerde bulunmaq ve o insanlarnıñ ikâyelerini diñlemek qısmet oldı. Barsın bu epsimizge böyle Bekir Çobanzadeniñ izlerinden yürmek qısmet olsun. Sağ oluñ.